Di tarîxê weşanxane Kurdan de re yewîna heme weşanxane îmza erzanê binê daxuyaniyê. Heta îro jî weşanxaneyan daxuyanî kerdivî vilay la re yewînana heme weşanxaneyê Kurdan îmza erzanê çi. Enî weşanxaneyê kînga Amedê hete. Diyesê Gulanê 2024 de Amed de îhameyê hete û kombiyayîş biraşt. Divanê yan feydê kombiyayîşan çûnû. Ama feydê enî kombiyayîşê biraziya. Di kombiyayîş de înisiyatîfê weşangeranê Kurdan hame biraştişî û ew jî zêyewbîna weşanxaneyê Kurdan gokar bikero. Înan enka îmza eşt binê daxuyanî qeybî şaredarê Cûlemergê. Şaredarê Cûlemergê hame bî binçavker jî û Wezîrê Karê Zarî Tirkiya jî Kayyum Şewt bîştet serê şaredarî Cûlemergê. Weşanxaneyan qeybî Enejoy daxuyanî kerde bila. Înan va ma zey yewbîna weşanxaneyê Kurdan ma ene xeletiya ke erjanê şarî bînê şarî hûk û edaletî kenê binê lingan qebûl nêkenê. Gere dewlete na xeletiyê xwe ra bilez û bez agêro û hem şaredareke şarê Cûlemergê Weçînayê Birêz Mehmed Sidiq Akış û viyan tekçe agirê serê karê xwe û şarê xwe temsîl bikere. İradeyê şarî serê her çîraw. Heme weşanxaneyan hîris û hewt hebî weşanxane estê êke Bakur de yan jî Tirkiye de bi Tirkî û bi Kurdî weşanan kenê. Heminan îmza eşt binê ene daxuyanî. Hem hetê temsîlkerdişê weşanxaneyan ra hem jî hetê vatişê xwe avatiş ra ene daxuyanî mihîm a. û zegma va rey yewîna heme weşanxane tê dirê. Xeynî înan saziyanê Kurdan jî vizêrî daxuyaniyê kerde vila. Dimyanî înan saziyan de jî diyes hebî komeleyê bîbî. Înan jî heman çî va. Va şaredarê Cûlemergê agêrê serê karê xwe. Dimyanî înan saziyan de Enstitûyê Kurdî a İstanbul û ay Amedî û komeleyê lêkolînên ziman û çandî êzey Avesta, Botan, Ferat, Arî, Mezopotamya, Arsîsa, Birca Belek, Anka. Xeynî înan reyna komeleya wêjekarên Kurd û kovara destar jî îmzeyê xwe eşbî binê ê metnî. Di rojan de heme saziyanê Kurdan êgir serê Kurdî de kar kenê dihevî daxuyanî kerdî bila û va şaredarî agêrê serê karê xwe.